Un tro, roedd yna dywysoges oer a thywysoges dan, a dyma'i stori. Roedd gwrthdaro rhwng poeth ac oer. Mae gwres yn orau, rwy'n caru gwres. Mae oer yn orau, rwy'n ei garu. Hei, Alex, gofal. Dyma ti. Baiat, paid â gwneud hynny. Poeth. Oer. Mae oer yn well. Na, mae poeth yn well. Oer yw hi. Poeth. Oer yw e. Poeth. Dewch ymlaen, taro hi. Gallwch wneud hyn. Dewch ymlaen. Ewch. Ewch. Dewch ymlaen, gallwch wneud hyn. Ewch, ewch, ewch. Dewch ymlaen, taro hi. O ai, mae hyn yn dda. Dewch ymlaen, gallwch wneud hynny. Dewch ymlaen. Gallwch wneud. Mae poeth yn well. Mae oer yn llawer gwell. Mae'n amser cymryd bath oer. Mor oer, mor braf. Eia, brysia. Pa mor hir wyt ti'n mynd i aros yno? Iawn, iawn, rwy'n dod allan. Ymlacia. Nawr, mae hynny'n well. Gadewch i ni gymryd bath braf a chynnes. Amser i adfywio a lice. Amser am gawod boeth. Ha, mor oer. Eia, tyrd fan hyn. Beth ddylwn ni ddewis? Nid dyma fy steil. Yn berffaith. Beth ddylwn ni wisgo heddiw? Gadewch i ni roi hwn arni. Nid dyma'n union beth roeddwn ni'n chwilio amdano. Eia, mae'n edrych yn dda arnat ti. O, dwi'n gwybod. Dafod lwyd o betlw. Mae'r ffrog hon yn edrych yn berffaith. Mae'n amser i ddisleirio. Edrychwch ar y fflawiau eira hardd hynny. Amser i blethu fy ngwallt. Mae fy mletiau yn edrych yn syfrdanol yn berffaith. Rwy'n ei garu. Mae poeth yn well. Na, mae oer yn well. Poeth. Na, mae'n oer. Poeth. Oer. Poeth. Na, mae oer yn llawer gwell. Edrychwch ar y cerflun ia anhygoel hwn. Oni diw'n hardd? Felly beth wyt ti'n feddwl, Aliced? Hedwch. Alex, allwch chi wneud rhywbeth? Rwy'n wirioneddol ofnus. Rwy'n gwybod. Rwy'n angen fy ffôn dan. Brysia. Mae gen i hwn. Ai. Gwaith ti am gwych. Dim ffordd. Nid ydym yn dem. Ei siebyd, iawn. Mae te hibiscus yn cynnwys fitamin C ac yn cefnogi imwnedd.
anarferol. Waw! Mae mor boeth. O, Alec, gad i ni dy helpu. Arhos i'n munud. Dewch ymlaen. Gadewch i ni roi cynnig ar hyn. Iawn. Diolch, Ida. Mae hyn yn llawer gwell. Croeso, Alice. Mae oer yn dda iawn? Na. Dyma fe. Mae angen i mi gael y pila allan o'r ia. Mae'n oer. O, mae gen i syniad. Gadewch i ni dorri'r ia. Dewch ymlaen, torri eisoes. Mae'n edrych fel bod Elia angen help. Eia, arhoswch. Rwy'n gwybod sut i dy helpu. O, gadewch i ni roi cynnig arni. Rwy'n tybio. O, nes ti hyd yn oed ei bobi? Diolch, Alec. Mae poeth yn bwysig hefyd. Eia. Rwy'n gwerthfawrogi dy gymorth. Alec, mae gwres yn wirioneddol ddefnyddiol. Nawr cymorth dy hun. O, diolch, Eia. Trodd allan yn wirioneddol dda. Gadewch i ni wneud slysiau. Yn gyntaf, mae angen rhywfaint o ia arnom. Gadewch i ni roi'r ia yn y cwpan. Raspberry las a cheirios. Alex, nes ti wir fy helpu heddiw. Rwy'n gobeithio dy fod yn hoffi hyn. A bydd yn ofalus, efallai y bydd yn oer i ti. Rwy'n ei hoffi. Mae oer yn dda. Diolch, mae poeth yn dda hefyd. Beth am i ni adeiladu ti? Iawn. Syniad da. Wel, trodd allan yn eithaf da. Beth wyt ti'n meddwl? Iau, rwy'n ei hoffi. O na, mae'r llawr yn lafa. Beth? Mae'r llawr yn ddŵr. Rhywun helpwch. Beth ydy ni'n ei wneud? Tawelwch, Alice. Rwy'n meddwl fy mod i'n gwybod beth i'w wneud. O, mae'n gweithio. Hwrre, nes ti hynny. Diolch, Eia. Croeso. Nawr mae'n dydrodi i fy helpu i. A ie. Ai, diolch, Alec. Mae gwaith tîm yn orau. Mae poeth ac oer yn ffrindiau am beth. Nawr gadewch i ni adeiladu gyda'n gilydd. Diolch, Alice. Heddiw, nes ti ddangos i mi y gall gwres ac oer fynd ymlaen. Ai, Ela, rwy'n cytuno. Mae hynny'n wir. Dybydlw, hoi. Hwyr! Ac fe wnaethon nhw ddiwn hapus beth wedyn fel ffrindiau gorau. Y diwedd. Helo, Alisa. Mae pyramid Lania Mania Dries wedi orffen. O, na. O. Mae Steffi wedi ddinistrio. Stopiwch, Steffi, Alex, cysonwch a chwarae gêm braf gyda'ch gilydd. Mae'n ddrwg gennyf, Alex, ond os wyt ti eisiau, gallaf ddysgu gêm i ti yr oedd y ti eisiau ei chwarae. Mae'n iawn, ydw, dwi eisiau. Gwaith da, merched. Yma, mae angen i ti fynd i'r chwith i'r ddei yn union fel hyn. Ti'n mynd i'r ddei yna neidio. Steffi, rwy'n meddwl bod angen i ti gymryd cawod. Iawn, mae angen i mi ddangos hwn i ti. Diolch, byddaf yn gwneud hynny fy hun nawr. Mae wir angen i mi gymryd cawod, byddaf yn ôl yn syth. Iawn, cer. Mae gen i syniad. Mae angen cynhwysydd arna i. Nid hwn. Dyma'n union beth sydd ei angen arna i. Beth oedd hynny, ysbryd?
Fydd Alex ddim yn credu hyn. Bowliad. Ble wyt ti wedi cael hwn? Fe ges i o'r gawod. Allai gael rhywfaint? Na, cer i'r gawod, ac os wyt ti eisiau, gallet ti gael dy un dy hun. Mae angen cynwysydd arna i hefyd. Gadewch i ni wneud arbrawf diddorol gyda losyn. Gadewch i ni gael y losyn hynny. Dewch ymlaen, cer, cer. Dŵr? Gadewch i ni ddechrau ein harbrawf. Yn gyntaf, mae angen i ni osod ein siroedd mewn cylch. Nawr gadewch i ni ychwanegu rhywfaint o ddŵr. Alex, beth ddigwyddodd? Dim losyn yn y gawod, dim ond dŵr. Yn yr achos hwnnw, gallaf rannu gyda ti, Alice. Ond yn gyntaf, mae angen i mi newid. Am hynny mae gen i syniad cŵl. Gadewch i ni fynd, Alice. Chwith neu dde? Chwith neu dde? Chwith neu dde nawr? Dde neu chwith? Paratowch, Alex, 3, 2, 1, cer. Rwyt ti'n edrych yn wych, Alec. Diolch, ond mae hyn yn ormod. Iawn, gallet ti gael rhywfaint, Alice. Wyt ti'n gwybod beth? Mae gen i syniad gwell, Steffi. Beth wyt ti'n ei olygu? Gadewch i ni fynd at y bwrdd mawr. Gadewch i ni ddechrau gyda melyn. Mor cŵl, pa byramid cŵl wnaethon ni. O, ai. Mae celf losyn yn llawer mwy diddorol ac iachach na bwyta melysion. Heddiw, rwy'n defnyddio celf sticeri i ddysgu plant arferion da. Deffro, deffro, deffro. O, edrychwch ar hyn hogia, dewch ymlaen. Dabyn lw e dybyd lw. Gyrm ymlaen, dewch ymlaen. Dasha, Aleg, Steffi, gadewch i ni ddilyn yr awgrym. O, beth sydd yna? Dewch ymlaen. Beth ddylem ni ei wneud am hyn? O, edrychwch. Gadewch i ni ddilyn y llwybrau. O, mae gennyf syniad gwell. Gadewch i ni wneud dilyniad cŵl. Mae'n edrych yn cŵl. Mae'n edrych mor cŵl.
chi'n hoffi eich dyluniad car newydd? Rwy'n ei hoffi gymaint. Diolch. Steffi. Dim problem. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Mae'n rhaid i mi ei olchi. Popeth yn lan. O na, gadewch i ni drwsio hyn. Wedi'i wneud. Rwy'n eisiau gwylio'r teledu. Dim teledu, ddoniol. Gwych. Ian, mae digon o deledu am heddiw. Hi, iawn, symudwch i ffwrdd, dewch ymlaen. Hei, dim ffordd. Gadewch i ni gael egwyl o'r teledu, Ian. Na, mae gennyf syniad gwell. Hei, dewch yma. Dydw i ddim yn ysbryd Steffi, wyt ti? Na, Ian, dydw i ddim yn ysbryd. Gadewch i ni fynd i mewn felly. Beth yw hynny? Beth digwyddodd yma? Diolch dad am ddiwrnod mor greadigol. Croeso.